Croeso cynnes ato ni at digwyddiad yma sy'n cael ei threfnu gan Academyddion y Prifysgol Abertawe ar gyfer yr Eisteddfod AmGen. Un o'r prosiectau bu Prifysgol Abertawe yng Nghlwmwrthi yn yr blynyddoedd diweddar oedd Arddangosfa Bywyd Richard Burton yn yr Amgueddfa Genedlaethol yng Caerdydd. Oedd y cyfan yn barod i fynd pan dorodd y pandemig ar ein traws ni. Ac mae'r arddangosfa i'w weld nawr, mae wedi ehangu ac ar gael i'w weld yng Nghaerdydd. Wy'n falch i ddweud tan mis Hydref 2021. Mae cyfle gyda ni bore yma nawr i drafod bywyd Richard Burton gyda rhai arbenigwyr o'r Brifysgol ac un atgofion plentyn am Burton. Un o'r pethau ni am ceisio i cyflawni yn yr arddangosfa oedd i beidio ystyried i gefndir Cymraeg fel rhywbeth oedd yn gadael ar ôl. Ry'n ni'n gyfarwydd ar math o stori. Yr unigolyn talentog wedi meithrin mewn cymdeithas Gymraeg, ond fel petai wedyn yn ennill ei fri ar y llwyfan rhyngwladol. A'i gefndir Cymraeg mewn gwirionedd jyst yn gorwedd yn y gorffennol. Dyna'r argraff ni'n cael yn aml yn yr hyn sydd wedi ysgrifennu am Burton yn y gorffennol. Ond yn yr arddangosfa mae'r ymdrech i feddwl am ei Gymreictod fel rhan pwysig o'i fagwraeth yn sicr, ond wedyn yn rhan o'i hunaniaeth mae'n cario gyda fe drwy fywyd hefyd. Felly mae'r arddangosfa yn rhoi llais i'r plentyn, yn rhoi llais i Richard Jenkins, cyn iddo droi yn Richard Burton mewn ffordd. Ond ar yr un pryd, yn dadlau bod Cymreictod Richard Burton yn rhan wedyn o'i fywyd. Mae yna recordiadau o Dylan Thomas wrth gwrs, mae yna ddiddordeb ganddo fe mewn llenyddiaeth Gymraeg ac Eingl Gymreig, copi o Toi Epic, Emyr Humphreys wedi arwyddo. Mae lyfrgellau, rhai o'r llyfrau yn ei lyfrgellau, yn cael ei arddangos yn yr arddangosfa. Cyfrol ar Celtic Nationalism ymddangosodd yn y 60au er enghraifft ymysg y llyfrau hynny. Felly mae ddiddordeb yn parhau ei gysylltiad â'i fro ac ardal ei enedigaeth a Cwm Afan a Pontryd y Fen ac Aberafan yn parhau drwy ei fywydau. Felly, i drafod hyn gyda fi heddi, mae gyda ni Gwenno Ffrancon, sydd yn gyfarwyddwr Academi Hywel Teifi ym Prifysgol Abertawe, ond hefyd, wrth gwrs, yn arbenigwr ar hanes ffilm yng Nghymru, awdur cyfaredd ac ysgodion ymysg cyhoeddiadau eraill. Mae Gethin Matthews yn ymuno â ni o'r adran hanes. Gethin wedi gwneud lot o waith yn ddiweddar ar hanes y rhyfel byd cyntaf yn benodol. Ond falle'n llai adnabyddus, mae gyfrol fach ond hynod dadlennol ar Richard Burton, Seren Cymru, ac ymddangosodd ar ddechrau y mileniwm yma mewn gwirionedd tua 2002 dwi'n credu, i honno ymddangos, mae'n werth ei darllen. Ac rydyn ni'n arbennig o hapus ac yn ddiolchgar i Cleif Harpwood ei ymuno gyda ni heddi, Cleif o Cwm Afan, wrth gwrs, ac a chof plentyn o dyfu yn y cylch, ond hefyd cof plentyn o Burton ei hunan hefyd. A Cleif, wrth gwrs, yn ffigwr adnabyddus yn niwylliant poblogaidd Cymru, yn arbennig ac yn arloeswr yn y byd roc a chanu poblogaidd yn benodol. Felly, Cleif, falle allai ddechrau gyda chi, a gofyn i chi falle tipyn bach ynglyn â cyd-destun magwraeth Burton a chatgofion amdano fe. Rwch ychydig o flas Cwm Afan i ni. Wel, ddes i gwmni Burton yn fwriadol a wedi gwir, a hynny trwy i frawd ienga, Graham, oedd yn gymydog i ni am flynyddoedd, a hefyd, wrth gwrs, oedd ei blant, Richard ac Alun, yn gyd-disgyblion gyda fi yn ysgol Pontryd y Fen. Yn ychwanegol i hyn, wrth gwrs, roedd yna gysylltiad gyda Graham a theulu'n fam, oherwydd
oedd y teulu hwnnw wedi profi'r un fath o brofiad a teulu Burton yn colli riant ac yn y blaen. A phan nath Richard gael ei symud i fyw i dau bach at i chwaer hynna, sis, fe ath Graham i le o'r enw Tir Arthur Row yng Cwm Afan at i frawd Tom. Ac yno yr oedd teulu'n fam yn byw ac yn fuan wedi 1930 fe gollodd y teulu 5 o blant i mam a'i tad yn sydyn iawn. Ac felly wrth i'r fam fynd i Aberafan i gael ei magu, mi nath brodyr i mam wedyn aros yn Tir Arthur Row a do'n gyfeillion oes i Graham. Ac felly mae'n gysylltiad i fi fel yna. Hefyd, wrth gwrs, o'n i'n ddisgybl, fel o'n i'n gweud yn ysgol Pontydyfen, o'n i'n gyfarwydd ar pentre, o'n i'n teimlo'n rhan o'r pentre, oedd i fel ysgol fach gymunedol, yr ysgol Gymraeg gynta yn yr ardal. Ac wy'n gwybod roedd Hilda, er enghraifft, chwaer, Richard yn gefnogol iawn i'r ysgol, mi ath Sian a Megan yn ddisgyblion yna, Sian yn ystod yr un cyfnod a fi. Ac wrth gwrs, oedd da ni brifathro arbennig iawn yna, Alwyn Samuel. Ac wy'n cofio y bydde Alwyn pan fydde Rich yn dod nôl gytre, wastad yn ei wachoddau lawr i'r ysgol, a bydde fe'n dod i siarad â ni yn y neuadd fach. Ac o bryd i'w gilydd, bydde ni'n perfformio rhyw gan, rhywbeth ar ei gyfer e. Ac roedd e bob amser yn cyfarch ni yn y Gymraeg lleol yna, yn y dyfodiaeth arbennig yna oedd gan Pontydyfen ar y pryd. A hefyd, wrth gwrs, wedyn, pan o'n i yn byw yn St Paul's Road yn Aberafan, yn gymydog i Graham, ac yn ffrindiau penna, ni'n byw mewn gwirionedd yn tau'n gilydd, yn barhaus, ac yn mynd i'r un capel a phob dim, a phan fydde Richard yn ymweld, fel mae'n digwydd, fe fydden ni hefyd yn y tŷ neu beth bynnag gyda'n ffrindiau. A lle bynnag fydde Rich a Graham am fynd i weld tylwth wedyn a mynd â Richard ag Alun gyda nhw, bydden nhw yn gweud, allai Cleif ddod hefyd. Ac felly o'n i'n treulio tipyn o amser fel ni yn achlysurol iawn, wrth gwrs, yn ei gwmni fe. A wedyn cael argraff ohono fe, wrth gwrs, yn ddyn hynaws iawn, yn ddyn caredig iawn, yn agos iawn. Mae'n lot o sôn am y berthynas yno fe a Gaifr, y brawd hun, ond mi roedd yna berthynas arbennig iawn hefyd rhwng Rich a Graham i frawd ianga. O'n nhw'n agos dros ben, a wrth gwrs mi roedd Rich yn aml yn galw ar Graham i ddod ato fe i'r Swistir neu i Efrog Newydd, ti'n bod. A fydde Graham hefyd yn falch iawn o'r hyn oedd wedi llwyddo i wneud yn y dre. Mi oedd Graham yn arloeswr o ran croi tref Aberafan yn dre gwyliau yn y 60au, yn reolwr ar y traeth newydd sbon gyda'r holl adnoddau yna, a hefyd yn reolwr ar yr Afan Lido, sef un o ganolfannau chwaraeon mwyaf Prydain ar y pryd. Ac wy'n cofio mynd gyda nhw just cyn i'r Afan Lido gael ei orffen, fe yn mynd â ni a Rich lawr i'r Afan Lido i weld y gwaith oedd yn mynd mlaen yna. Graham yn amlwg yn ymfalchio yn yr hyn oedd yn cael ei wneud yna a'i fod e'n gyfrifol amdano fe. Wi hefyd a chysylltiad a tai bach, oherwydd oedd yn gath yn had i enni lan yn y cwm, mynydd bychan, Pryn hanner milltir o bentre Pontydyfen, ond eto oherwydd sefyllfa gwaith yn y 30au, mi oedd glwy'r yn symud o bwll i bwll yn aml iawn i chwilio gwaith, ac mi ath yn Nhapci Llew lawr i'r Goetre i weithio, sef pwll o just uwchben pentre tai bach. Nawr, i'r sawl sydd yn nabod Port Talbot, mae Port Talbot mewn ffordd yn gadwyn o ben trefi.
A os ywch chi o'r gorllewin i'r dwyrain, mae ydych chi baglan hen y blwy ar un llaw yn agos i'r afon Nedd, a wedyn Aberafan, yr hen dre canol oeso, Tai Bach, a wedyn Margam. A wedyn, wrth gwrs, pan godwyd y porthladd newydd gan Talbot yn y bedwaredd ganrif ar 15, mi ddath y dre wedyn yn oes Victoria yn le pwysig, ond cyn hynny oedd Aberafan yn le eitha dinod. Tai Bach oedd y dre ddiwydiannol bwysig oedd yn yr ardal honno. Ac roedd yn draddodiad o weithfeydd dir, copor, algam yn Tai Bach. A dyna'r rheswm pam, wrth gwrs, sefydlwyd y lle, y rhesi o dau yma o fewn i ryw filltir sgwar. Lle llwyd, tywyll iawn. Ac yn aros felly, achos ar ôl y rhyfel, wrth gwrs, yng nghyfnod Burton, cyfnod Richard Walter Jenkins, pan oedd gath ei godi yna, mi oedd na waith dir yna oedd, ond hefyd mi roedd na bellai glo o gwmpas, hefyd a y boblogaeth yn fanna yn gymuned glos iawn, yn gymuned Gymreig iawn hefyd. Lot o Gymru'n byw yna, capeli Cymreig. I ni'n gwybod o ddarllen i hanes, wrth gwrs bod e'n ffyddlon iawn i'r capel yn Tai Bach. A oedd yn nhad yn ni'n gofio fe hefyd. Ni'n gofio fe yn ystod, yn 1940, pan ddechreuon o fomio Abertawe, wy'n cofio yn nhad yn dweud bod wedi weld wedi bod yn ei gwmni fe ar fynydd Margam yn edrych dros y bai ar Abertawe yn llosgi. A bod hyn wedi mynd ymlaen am ddyddiau lawer y tanau yma. A bod yr hewl fawr, yr A48, doedd yr M4, wrth gwrs yn bodoli bryd hynny, yr prif ffordd De Cymru, yr A48, yn llawn o ambulances a peiriannau tân, a'r holl ymdrech yma o bob ran o Gymru i fynd i Abertawe, a rheini'n gwylio hyn i gyd ar sgwar Tai Bach. Mae'n had hefyd, gath yn had hefyd y fraint o fynd i'r co-op ar ei ole. Os ych chi'n cofio hanes Rich, fe adawodd addysg yn am gyfnod a gorfod iddo fe fynd i'r co-op yn Tai Bach a gweithio yn yr adran dillad yna, drippery. A doedd ddim yn weithio'r arbennig, dodwch chi ffordd yna, doedd ddim hanes rhyw dda amdano fe yn fanna. Ond gath e'r hawl gan Llywelyn Haycock o bawb, yr arglwydd Haycock yn ddiweddarach, a'r ysgol i fynd yn ôl i addysg. A phan adywodd yr co-op, y gŵr ifanc gath y swydd yn ei lefe oedd yn had. A felly mae'n berthynas felly hefyd. Ond i fynd nôl at Port Talbot ar y pryd, ac wrth gwrs, oedd Rich erbyn hynny yn fyd enwog, oedd ei llwyddiant yn amlwg pan oedd yn dod nôl. Ond wy'n credu mae un o'r pethau mwyaf dwi'n cofio amdano, bod yn mor ddiamhongar gyda phobl i ardal. A mae hynna wedi para hefyd gyda actorion wedi ni, pobl fel Tony Hopkins a hefyd Michael Sheen. Mae pobl Port Talbot a pobl Port Talbot hynny a ni weld e'n dipyn o arwr, ond wedyn hefyd o'n nhw'n parchu, o'n nhw'n barchu fel person oedd wedi llwyddo, a dyn nhw ddim yn ymyrryd a'i fywyd. Byddwch chi beth yn gweld rhyw dorfeidd mawr yn ei di. Oedd y pobl yn dod mas yn y stryd yn St Paul's Road, i Montreal de Ven, wrth gwrs, sy'n nid bach o ffys ohono fe, croeso nôl ac yn y blaen. Ond oedd dim dechrau'r holl ffys yma fydde nawr gyda se'r pop ac yn y blaen. Oedd pobl, a oedd e'n berson, dwi'n meddwl, oedd e'n amlwg fod e'n berson diwylliedig iawn. A'r hyn glywes i ganddo fe yn y tŷ bob amser, a ddau sôn falle am yr anrhegion a beth oedd e'n dod, pa mor hael oedd e i'w deiliau yn rhanes mlaen.
Ond yr argraff ges i fel plentyn oedd, bod mi'n sylweddoli fawredd yn gwirionedd ar y pryd, oedd bod e'n ddyn ffein iawn. A wastad yn siarad Cymraeg yn ni, a gyda'i frawd Graham. Diolch, Cleif. Mae hwnna'n gyd-destun cyfoethog tu hwnt a'ch gysylltiad teuluol yn amlwg yn agos iawn. Mae'r ddelwedd yna ohono fe fyny ar y mynydd yn drawiadol hefyd, a wedyn y cyfeiriad at Port Talbot fel magwraeth cenedlaethau o actorion. Oedd Angela John yn Nghlwm yn cynghori ar y prosiect hefyd, ei chyfrol hi, The Actors Crucible yn Olrhain, tipyn o'r hanes hynna. A wedyn un arall oedd yn helpu gyda'r arddangosfa, Tony Palmer, nath ffilm ar Burton yn fuan wedi farwolaeth e. Ac mewn cyfweliad ar Burton yn y ffilm yna, mae'n sôn am y mynydd yna. Ddim yn sôn am fod ar y mynydd yn gweld Abertawe yn llosgi, ond yn sôn am ddringo'r mynydd pan mae dan oruchwyliaeth Philip Burton, a hwnnw'n ceisio newid goslef llais Richard Jenkins i greu llais yr actor, i greu llais oedd yn gallu adrodd llinellau Shakespeare mor gofiadwy. A Burton yn mynd i ben y mynydd ac yn sgrechian mwyn colli lais, fel bod e wedyn yn gallu ei ail-adeiladu e. Ac mae'r sgrech honno, os wedi taro fi'n ddelwedd eitha grymus falle, o'r cefndir y plentyn Cymraeg yn cael ei greu yn actor rhyngwladol Saesnig mewn ffordd a'r tirwedd yna. Y shifft o Pontry Dyfen lawr i Tai Bach yn y lle cyntaf a'r byd diwydiannol yna o gwmpas Port Talbot sydd ei hun wrth gwrs yn y cyfnod yna yn y 19th ganrif yn cael ei chwildroi mewn gwahanol ffyrdd. Gwenno, gallai droi ato ti falle, ti wedi ysgrifennu'n ddiwedd ar Last Days of Dolwyn, ffilm cyntaf Burton, ac yn y ffilm honno mae'n gweithio mewn siop yn pigo fyny ar rhywbeth wedodd Clive y fyna, ond hefyd mae'n ffilm sydd wedi seilio ar waith Emlyn Williams, ac hefyd yn ymwneud â'r shifft ieithyddol yma. Wyt ti'n gweld elfennau o'i fywydau yn y ffilm? Dyna'r cwestiwn am hynny. Ydw, mae'n ffilm ddifyr, byddwn ni'n galw hi'n ffilm gofiadwy, un o'r rheina, un o'r perle fyddech chi'n mynd atyn nhw falle wrth olrhain gyrfa Burton, ond yn sicr mae'n adlewyrchu cyfnod yn ei oesau lle oedd yna gryn dipyn o newid, yn ogystal â newid ehangach yn y gymuned. Mae'r ffilm yn amlwg wedi lleoli mewn ardal wledig, mae wedi ffilmio yn Rhydymain, Gerdol Gelle. Gwaith gwreiddiol wedi sgwennu gan Emlyn Williams, oedd eisoes wedi ffurfio partneriaeth gyda Richard Burton, achos oedd Burton wedi gweithio ar gynhyrchiadau llwyfan o The Corners Green gyda Emlyn Williams. A pan nath Emlyn greu'r ffilm, oedd gyda fe Burton mewn golwg ar gyfer y rôl o'r trwtyn Gareth, oedd yn gweithio mewn siop yn y pentre, yn ansicr iawn i Saesneg, ac yn cyfeirio at yr iaith fel The English, fel sef e ddim yn gallu ynganu mewn gramadeg coeth yn Saesneg ac oedd yn troi at y Gymraeg, a mae lot o Gymraeg i'w glywed yn y ffilm. Cryn dipyn o gymeriadau lleol wedi cael ei defnyddio fel extras ac eich chi'n clywed y Gymraeg yn gyson yn ddi. Ond mae'n ffilm sy'n dangos diwedd cyfnod yn credu, fe'i gwnaed yn 1949. Emlyn yn cyd-gyfarwyddo gyda'r Ystyr, oedd e'n olygydd ac yn gyfarwyddwr o Abertawe, digwydd bod. A mae'n ddiwedd cyfnod achos ni'n dod yn y byd ffilm at gyfnod y Don Newydd yn Ffrainc, y Don Newydd yn Lloegr gyda ffilmiau The Angry Young Man. Ac wrth gwrs, nid dyma'r math o gymeriad mae Burton yn chwarae yn The Last Days of Dolwyn. Mae hon yn fel o drama, mae'n llawn rhamant, mae gan Gareth y cymeriad lygad ar ferch y plas. O math na o stori yw hi, mae Emlyn Williams i hunan yn chwarae cymeriad digon gor-ddramatig, wedyn ni. Typical Emlyn Williams, falle byddech chi'n gweud. Fe falle o'r un cyfnod a gilgwyd yr reina, ac ni'n dod tuag at y 50au at gyfnod y sêr bobl fatha Albert Finlay, Stanley Bacon yn dyfewn yn y 50au a 60au, cymeriadau llawer mwy gwydyn, llawer mwy defnydd o iaith lafar yn hytrach na'r iaith llwyfan, falle byddech chi cael efo'r to hun yna o actorion. Felly wy'n gweld y ffilm fel yndi, dechrau gyrfa i Burton, ond mae'n ddiwedd cyfnod hefyd o ran y cynnyrch cinematig.
Ac wrth gwrs mae Burton yn mynd yn ei flaen wedyn, i syrenu mewn gymaint o ffilmiau sy'n ei ddangos y fel cymeriad hollol wahanol i'r un i chi'n weld yn Dolwyn. Does na ddim crwtyn bach shei sydd ddim yn hyderus yn ei defnydd o iaith neu siarad efo merched i'w gweld yn y ffilmiau diweddar mae e'n ei greu. Ac felly, mae'n ffilm sy'n dangos yn torri ddannedd wrth mynd ati i drin y sgrin, ac eich chi'n sicr yn gallu gweld y disgleirdeb sy'n ar y ffordd oddi wrth o fe fel actor. Ac yn ddrama fel y dramatydd Gwenno wedi seilio am hynny ar ddigwyddiad yn ddiwedd y 40 ganrif ar 15, lle creuwyd argau dros bentref Cymraeg, yn ymddangos wedyn ar ddiwedd y 40au, bron yn rhagweld Tryweryn, ac wrth gwrs ni'n gweld sloganau cofiwch Tryweryn yn britho Cymru ar hyn o bryd. Mae yna rhyw fath o is-ymwybod hanesyddol i'r ffilm yn yr ystyr yna. Mae'n rhyfeddol mewn gwirionedd sut oedd Emlyn Williams wedi creu y math yna o gyd-destun i'r ffilm. Oedd wedi bod yn cynnal rhyw fath o daith o gwmpas yn ceisio gweld beth oedd yn ei ysbrydoli fe ar gyfer creu'r ffilm. A fe welodd argae Llanwddyn, a fe benderfynodd falle bydd yna stori fyna ynglyn â'r tensiynau rhwng Cymru a Lloegr, ond oedd e'n benderfynol hefyd o brido creu drwg deimlad rhwng y ddwy wlad, a beth ni'n gael yn y ffilm yn y pen draw yw rhyw fath o ddiweddglo digon bler, lle mae fe, ei gymeriad Rob Davies, sy'n Gymro, sy'n ar fai yn bopeth, felly y Cymro sydd wedi bradychu'r Cymru yn y ffilm. A beth sy'n digwydd yn y diwedd, wrth gwrs, yw bod pentre Dolwyn yn cael ei foddi, a cwta 8 mlynedd ar ôl creu'r ffilm, oedd San Steffan yn pleidleisio o blaid boddi Cwm Tryweryn, ac wrth gwrs wedyn, yn ddiweddarach, mae hynny'n dod i fodolaeth. A fel o'n i'n gweud yn y erthygl, yn ystod y cyfnod ffilmio, un arall o'r ser mawr oedd yn y ffilm, oedd Hugh Griffith, yr actor mwyaf hynnygoedd fyddwn ni'n meddwl, ni wedi cael fel Cymru. Ac mae yn mynd â Burton gydag i gyfarfod Plaid Cymru yn Nolgelle yn ystod y ffilmio. Ac oedd Marion Eames yn sgwennu am hynny, yn cofio amdano y ddau yn y dod, ac yn treulio'r nos yn trin a thrafod gwleidyddiaeth Cymru ar y pryd. Ac felly mae yna gyffyrddiadau difyr na sut mae wedi cael ei dynnu fewn i gymuned yn y cyfnod tra oedd e'n ffilmo. Ond mae'n rhyfeddol sut mae'r ffilm wedi rhagweld rhywbeth oedd yn mynd i ddigwydd yn hanes ni fel Cymru. Ydy, drawiadol, ac y nodweddiadol o waith Emlyn Williams mewn ffordd, achos mae naratifau fe ynghylch Cymru yn dueddol o fod yn rhai cymhathol. Hynny yw rôl Cymru'n cyfrannu at Brydeindod yw'r naratif, a hynny yn The Corn is Green hefyd, sy'n rhyw fath o fersiwn o Pygmalion, a mae'r glôr disglair yn mynd i gael ei addysgu gan Miss Moffat i gymryd i le yn Rhydychen i fod yn rhyw fath o Lloyd George newydd, am hynny yw'r awgrym a Lloyd George yn arwr mawr i Emlyn Williams. Ond eto yn y gweithiau, mae wastad y math yma o wyslais, mae'r Gymraeg yn bresennol, a bron bod na rhyw fath o wrthsafiad yn erbyn y cymalliad yna'n digwydd. Ac sgwn ni Gethin os allwn ni agor hwnna fel modd o feddwl am bywyd Richard Burton ei hunan. Hynny yw Burton yr actor sy'n perthyn i fyd Hollywood, yn ddylanwadol, yn ryngwladol, yn yr anglosffer, yn yr ystyr hynny. Ond eto bod yna wedd Cymraeg wastad yna, a rhan am hynny o'r preswm ysdi ati ysgrifennu biwgraffiad oedd yr ymwybyddiaeth bod y cyd-destun Cymraeg yn gadael i ni weld Burton ychydig yn wahanol i'r un ni'n cael gan Brag ar biwgraffyddion Saesneg. Yn bendant, chi wedi taro'r hoel yn yr eich ben fan, y ffaith bod of course, mae'r biwgraffiad yn Brag yn un gampus, ond y hoff adolygiad o fy llyfr i, oedd un gan Lyn Ebeneth yn mynd o wedi sgwennu, yn gweud llyfr Brag yn llyfr am actor mawr oedd yn digwydd bod yn Gymro, cafodd llyfr i am Gymro mawr oedd yn digwydd bod yn actor. O'n i'n really hoffi hwnna. Ond y ddeuoliaeth, y ffaith bod, of course, ar ôl Last Days of Dolwyn, yr unig ffilm arall nath ffilmo yng Nghymru oedd Rhaid y Gawdau wedyn yn The Milk Wood. Felly oedd ei gyrfa i gyd tu allan i Gymru. Ac i radd, mae'n rhaid cydnabod hynny, Cymreictod yr alltyd oedd ganddo fe, hynny pethau allanol oedd lot ohono fe, ond eto, oedd y pethau allanol yn ei galon e. Y pethau, oedd fi'n gweud fe wastad yn gwisgo rhywbeth coch ac yn dangos i sanau coch mewn cyfeiliadau teledu i profi hyn. Ond oedd e'n
oedd e'n teimlo fe yn ei galon, a oedd e wastad yn sôn am ei Gymreigdod, cyfweliadau teledu gyda pobl fel Dick Cavett yn New York a Michael Parkinson yn Llundain, yn dod â'i Gymreigdod mewn drwy'r ôl tro i dangos i'r gynulleidfa, dyma ble mae fy ngwreiddiau, o fan hyn fi'n dod o'r llecyn yma. Of course, Cymreigdod, gwlad beirdd a llantorion, glowyr a chwaraewr rygbi oedd e. So oedd e yn elfen falle rhannol. Oedd e ddim disgrifiad llawn o Gymru. Ond oedd e'n mynd gyda fe be bynnag. Fel Cleif yn gweud, nifer o bobl wedi gweithio fi am sut nhw'n siarad Cymraeg gyda fe, trwy gydol ei oes. Hyd yn oed yn y 1980au, oedd e'n balch o'i Gymreigdod a balch o'i iaith Gymraeg. Un o'r pethau rydyn ni wedi llwyddo i gynnal yn ystod yr arddangosfa yw cyfres o erthyglau ar Wales Arts Review gan aelodau o'r staff yma yn Abertawe. Gwenno'n ysgrifennu'r Last Days of Dolwyn fel wedes i, a Gethin ysgrifennu Ystyr The Wild Geese, un o ffilmiau Burton o'r 70au. Cyfres o ffilmiau gwirioneddol ofnadw mewn gwirionedd yma yn gwneud yn y 70au yn cynnwys Exorcist 2 ac plans yn y ffilmiau felly. A wedyn mae yna ffilmiau wrth gwrs arhosol fel Virginia Woolf yw'r erthygl ddiweddaraf yn fyny hyd yn oed yn y 70au. Wy'n credu bod Ecws yn ffilm ardderchog. Fel bydde ti'n tafolu i yrfa fe o ran y ffilmiau wnaeth fe, lle wyt ti'n gosod ffilm fel The Wild Geese, hynod o boblogaeth, ac hyd yn oed falle y math o ffilm o bobl yn gysylltu â Burton erbyn heddi. Gael mynd yn ôl falle i'r 50au. Y 50au yw'r degawd sydd falle ar goll mewn nifer o'r bywgraffiadau. Hynny, mae pobl yn rithro i cyrraedd Elizabeth Taylor. Ond yn y 50au, fe ath o fod yn just un actor arall o fy nyddawol i fod yn seren go iawn yn Hollywood, seren, oedd wedi cefnu raddau ar y West End, ond wedi ymgartrefu wedyn yn Broadway. A felly, oedd wedi dangos i ddawn fyna. A wedyn, i raddau, mae'n rhy hawdd falle i roi'r narratif yma, ond yn y 60au, mae gyda chi yr elfen ble mae'r bod yn seren ffilm yn cymryd drosodd o fod yn actor. A mae gyda chi rai perfformiadau arbennig o dda, chi wedi enwi rai fyna, rai ffilmiau mawreddog, Cleopatra, wrth gwrs. Ond eto, y cwestiwn yma, a fe'n defnyddio ei dalent yn go iawn. A wedyn ni'n cyrraedd y 70au, a fel chi'n gweud, ambell i ffilm ofnadw. Mae rhaid fi'n teimlo'n euog bod fi yn mwynhau o Wild Geese, achos fel ffilm yn problem, mae'r elfen nawddoglyd tu hwnt tuag at pobl Affrica, a mae hwnna'n broblem wrth gweld e heddi. Ond eto, y dyn cadarn, y cadfridog yma, y arweinydd yma, a weithiau chi'n gweld, hyd yn oed mewn ffilmiau eitha gwael, chi'n gweld y perfformiadau, mae'r perfformiad cadarn yn disgleirio trwy, a chi'n meddwl, gosh, os oedd y boi yma wedi cael sgript go iawn, chi'n gallu dychmygu, wel, hi wedi enw, a perfformiad fyna yn ragorol. Myga, petai wedi cael safon sgript ble fydd yn gallu dangos i ddoniau go iawn tua diwedd i yrfa yn hytrach na ymddangos mewn ffilmiau fel Exorcist 2 ac yn y blaen. Diolch, Gethin. Mae'r arddangosfa a wal o bosteri yn cynnwys yr gwych a'r gwachu fel petai, ac mae reina'n drawiadol iawn. Ond hefyd yn olrhain yr hanes yn arwain at hynny yr actor Shakespeareaidd. Mae wysgu ar gyfer Henry V er enghraifft, ac mae Henry V yn ffigwr diddorol i Burton i chwarae, oherwydd Henry of Monmouth, ac pan mae Henry mynd i gerdded ymysg y milwyr cyn AmGen, mae'n diffinio ei hunan fel Cymro, bod e'n cyhoeddi'r areithiau mawr sy'n ganolog i hunaniaeth Saesneg erbyn hynny, yn efo'r Band of Brothers ac yn y blaen. Felly, tu ôl i'r wyneb Saesneg, mae yna hunaniaeth Gymraeg, fel yn ymwyd Burton i hunan, falle, tu ôl yr actor Hollywood, mae'r ymwybyddiaeth Gymraeg yma, sy'n dod yn un ôl Cleif at lle ddechreuon ni gyda chi, fel o'n i'n rhagweld, mae'r amser yn rhythro ymlaen. Ond fe soniwch chi wrth sôn yn gynt ynglyn â mae'r anrhegion bydde fe'n dod nôl gyda fe. Fel byddech chi'n tyfolu falle berthynas rhwng Richard Burton yr actor
a Richard Jenkins oedd yn dod nôl i Aberafan ac y byddech chi'n mynd i weld a'r teulu'n ei groesawu fe. Fel o'ch chi'n gweud, oedd dim gormod o ffys. Mae yna ffilm hyfryd i ddweud y gwir yn yr Arddangosfa, lle mae fe'n cyrraedd yn ôl. Mi'n credu bod y ffilm yn Pontryd y Fen, a mae rhywun yn rhoi copi o hunan gofiant Gareth Edwards ydw fe, mewn fath o plastic bag spa, mae danreg ydi, a mae fe amlwg yn falch i dderbyn y llyfr, a mae jyst rhywbeth agos atoch chi hynod Gymreig am yr olygfa yna. Wel, mi'n credu oedd e'n dwlu ar ei deulu, fi'n credu, a o'n i'n gweld hynny yn wedig yng Nghartre Graham, pan oedd e'n dod i fanna. A hefyd, wrth gwrs, pan oedd e'n mynd i Pontryd y Fen, oedd e'n galw yn Pen Street gyda Hilda, wrth gwrs, chwarae arall. O'n i ddim mor gyfarwydd ar brodyr archwiorydd eraill, a bod yn onest, dod ar draw oherwydd, fel o'n i dweud, yn gyfeillgarwch gyda Rhant Graham, a hefyd, oedd Hilda yn gyfarwydd i fi, oherwydd oedd hi'n gymaint o ran o gymuned Pontryd y Fen, oedd yr ysgol fach yna, yn gymaint, ti'n bod, yn rhan o'r pentre, a gweud y gwir, oedd pawb yn Oakwood, sef y rhan yna o'r pentre, a'n adnabod ni, oedd yn henwe. Bod ni'n dod, ti'n bod, lan o Aberafan ac yn y blaen. Ond fel yna oedd y teulu, nhw'n deulu agos dros ben. Ti'n sôn nawr am Henry V. Un o'r tro cyntaf i fi weld Richard Burton oedd mewn darlun du a gwyn. Ac oedd y darlun yn yr ysgol, yn ystafell athrawon, Ysgol Gymraeg Pontryd y Fen, uwch ben y pentan. Dyna oedd y teimlad yn gyffredinol amdano fe. Oedd yr teip hefyd yn gallu croesi'r bont, mynd i'r Miners Arms, eistedd lawr a cael peint y pobl, a siarad â phobl, fel se fe ddim di gadael y lle. Ac yn yr un modd yn Rhai Bach hefyd, a phob tro fydden ni'n ei weld yn Aberafan, bydde fe'n nabod pobl ac yn cofio pobl ac yn mynd draw ati nhw ac yn siarad â nhw. Oedd e'n ddyn cymdeithasol dros ben. Mae'r syniad nawr darlun uwch y pentan yn drawiadol yn y tystio yw bresenoldeb yn y diwylliant fel petai. Yw'r presenoldeb yna'n parhau heddi, ydych chi'n gweud? Yw Burton dal i fod yn bresenoldeb diwylliannol neu hanesyddol yn y cylch? Ydy yn sicr. Erbyn hyn, mae'r Rhondda Swansea Bay Railway, fel oedd hi, wedi cael, wrth gwrs, ond dyna nawr yw sail llwybr Richard Burton, sydd yn mynd â pobl lan i Pontryd y Fen o Aberafan, dilyn trywydd yr actor i fanna. A hefyd, wrth gwrs, i ni wedi sefydlu cymdeithas hanes Rich yn Mor Talbot. Ac o dan yr enw yna nawr, fyddwn ni yn gobeithio yn creu llwybrau treftadaeth. Un ohonyn nhw'n ymwneud â Burton ei hun, oherwydd mae rhaid ni gofio bod tai bach mewn gwirionedd ddim wedi newid. Mae'r picture drome dal yna, mae'r Regent dal yna, mae'r Llyfrgell dal yna, mae'r Co-op dal yna, mae Caradog Street yn bodoli, Connaught Street, lle fi oedd e'n lletia gyda Burton. Mae'r llefydd mae gyd ar gael i bobl i gweld, a'n bwriad ni yw i gadw'r hanes na'n fyw ym Pontryd y Fen ac yn Rhai Bach ac yn y dre. A mae'n siŵr fyddwn ni'n yr un peth gyda actorion cyffelib yn y dyfodol. Mae'n bwysig, dwi'n meddwl, bod ni'n cadw cof amdano. Mae wedi bod yn gymeriad pwysig iawn i'r dre. Wedi bod yn ddylanwadol iawn o ran y dre hefyd. Wedi cario enw Pontryd y Fen a Fort Talbot i bedwar ban byd. A dwi'n meddwl bod hynny yn beth pwysig. A'r peth arall yw hefyd, mae e wedi bod yn symbol mewn ffordd o Gymreigdod hefyd ar draws y byd. A pobl wedi dod i ymddiddori ac i adnabod Cymru oherwydd i lwyddiant e. Un beth arall dwi eisiau gweud yw, dwi'n cofio un peth yn arbennig fel plentyn, fe gyrraeddodd un tro mewn Cadillac. A o'n i erioed i gweld y fath gar yn byw, ac oedd e wedi dod â llwyth anrhegion, fel oedd e bob tro. O'n i'n
y tro cyntaf i fi flasu Hershey bar, oherwydd bod Rich wedi dod ar siocled arbennig yma o Efrog Newydd i'r plant. A dwi dwlu ar Hershey bars o hyd. Ond yn fanna ges i yn St Paul's Road, fites i'n Hershey bar gynta, oedd Richard yn gael ei wneud rhoi rei mas i'r plant yn fanna. A hefyd, redeg lan a lawr yr hewl mewn car batri. O'n i erioed i gweld un, oedd wedi prynu car batri, lle oedd doi o'n i'n gallu eistedd yno fe, a redeg lan a lawr St Paul's Road nes bod y batri'n fflat. Mae'n debyg mae rhyw gar bach o Harrods oedd y car. Ond wedyn fydden ni'n mynd yn y car yma, trwy Stad Samfields, wy'n cofio mynd yn y car to agored yma, trwy Stad Samfields, yn galw gyda gwahanol berthnasau, lan y cwm ac yn y blaen, ac yn mynd ac yn rhegion ac yn eu cyfarch nhw, ac yn ymweld â nhw, oedd e'n dyn hael iawn yn yr ystyr yna. A dwi'n credu bod hynna'n wir hefyd o ran yr holl elusennau ac yn y blaen nath ymwneud â nhw. Diolch, Cleif. Wel, mae'r cloc wedi'n curo ni'n rhyfeddol, fel o'n i wedi rhagweld, o'n i'n meddwl byddwn ni'n pasio'r baton nôl ymlaen sawl gwaith, ond fath o ragflas felly i ni wedi cael. Cleif yn dod â Burton y dyn yn fyw i ni, a'i ardal i fargwraeth sy'n ganolog, a Gwenno a Gethin yn trafod agweddau ar y ffilmiau. Mae yna fwy o hynny yn yr Arddangosfa, gallai ond annog chi fynd yna. Gan ddiolch i'r Amgueddfa Genedlaethol am fod yn am gydweithio gyda Abertawe ar hynny. Cleif hefyd yn sôn am hanes Ystyr project yng Cwm Afan, ac mae Irwin Hopkins wedi bod yn rhan o'r gweithgareddau yma yn Abertawe ac hefyd yn arwain y prosiect yna. Felly, allai annog pobl i ymweld â'r cylch hefyd. Mae Richard Burton yn un o'r ffigurau allweddol hynny sy'n caniatáu ni mewn ffordd i siarad ar byd, ond hefyd i archwilio'n diwylliant ni ein hunain. Ac gobeithio bod ni wedi llwyddo wneud rhywfaint o hynny yn y sesiwn yma ar gyfer Eisteddfod AmGen. Felly, diolch y Gwenno, Gethin, a Cleif yn arbennig am ymuno gyda ni, a diolch am wrando.